Na mamukela ka Alco the Composer SA channel loko ku ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi comment-a loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video ya namuntlha i ku va ni va ni ri karhi ni mu review-ela risimu leri ni nga ri title ku vusiwana eka risimu leri a ni nga fambi ni ri nexe a ni famba na Thapelo so ni ta rhanga ni ri tlanga risimu leri before ni ri review-a a hi ri twenini. Beat by Alka the Composer. Unique Studio. Nyume vusiwana va mina ni lava ku tsakisa vanghana Nyume vusiwana va mina ni lava ku tsakisa vanghana Ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana Ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana Tsandzeke ku amukela ku mimiti a yi fani xikhwama xa mina na xa vanghana swi ringani a ndzi ti vona na ndzi pfumala swa le mandleni swimpfula ni nga tiva ntolovelo khida nandzweni ndzi fike evhasiti la ndzi nga kuma vanghana a va ri na swa vona va twa hi foroko na nkwana swilo leswa zumelela no sungula ku swi vona timpahla va nga hlantswa londiri lava yisa kona loko va twa ndlala va nga sweki a vo oda a va titwisisa a va hanya bya madoda lava famba kona a va beriwa makhwela a va nga gangisi vanhwanyana vo va lwela van'wana fambe tolo ti-bm na ti-odi loko languta vutomi bya mina ni swi voni ku ni nge afford va sungule ku ni vutisa xana mof ta xava rini ni ve na ntshikelelo ni nga tivi ni ta hlamula yini Nyume vusiwana va mina ni lava ku tsakisa vanghana Nyume vusiwana va mina ni lava ku tsakisa vanghana Ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana Ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana loko hi tshame na vanghana va ndla mina xihlekiso hi ku ni hava mala va ni nyika swileriso swi ni vangele fresh ivi ni nghena swikweletini mpahla ni nga ripita nxako tala en'hwetini swi vile xihlamariso ka lavaya va ni hleka loko basari yi nghena ni hakela ni tlenteka swila swi cincila va ni tekela ehenhla sandzake golidi plus a ni fanela hi n'wehla lembe ri ve ri hela se basari nga ha ngheni machoniso lava mali ta basara nga ti ngheni sungule hlangana na ni nga tivi ni ta ndla njhani la kuma swikweletini kambe ni pfumala pulani a na ha koti nchumu swikweleti swa ni xanisa ndzi teke nhundzu ya mina ni faka price ni yi xavisa ivi ni hakela swikweleti sweswi ni pfumala na peni ndzi hava mali yo muka ndzi ya kaya ndzi pfuneni Nyume vusiwana va mina ni lava ku tsakisa vanghana Nyume vusiwana va mina ni lava ku tsakisa vanghana Ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana Ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana So risimu ri ri fikisa sweswo makumu so ni ta va ni ri karhi ni mi hlamusela ku i ncini leswi swi nga ndzi hlohlotela ku tikuma ni tsale risimu leri xo sungula ni tshame hansi ni langutisa ku loko u ri evhasithi u kha u suka ka like evhasithi ku hlangane vanhu va ku huma ka ti-background to hambanahambana so loko wo fika u kuma vanghana lava mi nga mecheki hi background yi nge chayi kahle swi tala ku tika peer pressure yi le ka xiyimo xa le henhla evhasithi loko wo kuma vanghana lava va nga na ti-iPhone wena u kha u tirhisa Mobicel it's either u ta tirha ku va xuta ti-picture kumbe swin'wanyana na treatment ya hambana especially loko wena va ku vona ku u le hansi hi lero va ta ku hanyisa ingaku wo va hlonga kumbe va ku ndla u ti vona nandzu nyana a swi talangi ku u kuma vanghana va twisisa situation ya wena loko vona majority va ri na swa vona. So ni ve ni langutisa ku loko hi xitalo vanhu va fika varsity va fika va cinca mahanyelo ene swin'wana swi va swi vanga hi vanhu lava va fikelaka emavokweni ya vona kumbe vanhu lava va fikaka va va hlawula tanihi vanghana va vona. Loko wo fika i hlawula munghana wa huma ka ndyangu wa kahle i ta tshama a kha a ku vekela pressure kumbe u fika u va na munghana wa movha i ta ku vutisela ku kasi movha u ta xava rini swi ku taniya taniya se swi tikuma swi endle vanhu ku va tikuma va va nga ha ti amukeli va zama ku cinca mahanyelo hi ku lava ku tsakisa vanghana that's why ka verse 1 loko ni introduce risimu leri ni te ni tsandzeke ku amukela ku mimiti a yi fani so ta va ni ri karhi ni swi review the way mo ni player verse A hi endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana ya verse 1 yi sungula la Tsandzeke ku amukela ku mimiti a yi fani xikhwama xa mina na xa vanghana swi ringani Ya laha ni va ni khe ni hlamusela ku ni tsandzeke ku amukela ku mimiti a yi fani. Xin'wana ni nga xi siya i ku risimu leri i xitori so i xitori so laha swi va swi kha swi hlamusela ku ni tsandzeke ku amukela ku mimiti a yi fani xikhwama xa mina na xa vanghana a swi ringani a hi tweni. A ndzi ti vona na ndzi pfumala swa le mandleni swimpfula ni nga yi tiva ntolovelo khida na ndzweni. So laha ku va ka ha ri introduction ya xitori lexi. Ku na swimming pool a ni nga yi tivi a ni tolovele ku khida enambyeni a ni ma vona ti-varsity ku va ku ri tindhawu ta mavayivayi ku ku na ti-beach ma ya ti-club-eni swilo swa ku fana na sweswo so ku va ku ri na ti-pool na swin'wana na swin'wana se ka hina hi humaka matikoxikaya ku va ku ri mhaka leyi kalaka nyana so. Lero loko munhu a yini heyi na maphiki ma kona kumbe ku a nga ku tivi. Ndzi fike evhasithi la ndzi nga kuma vanghana a va ri na swa vona va twa hi foroko na mukwana. So laha ni va ni khe ni hlamusela ku ni fike evhasithi la ni nga kuma vanghana loko ni ku a va ri na swa vona a va dya hi foroko na mukwana so ni va ni khe ni hlamusela ku vanghana lava ni nga va kuma a va ri va ku huma eka mindyangu leyi yi nga kahle hi swa timali kumbe ya xiyimo xa le henhla. Swilo leswi a swi humelela no sungula ku swi vona. Se mina hi ku fork and knife a ni yi tivi se a no sungula ku hlamala ku he vanhu yone. Timpahla va nga hlantswa no tirhela va yisa kona. So ni hlamala ku hina hi tolovele ku loko hina va ku huma matikoxikaya hi tolovele ku mpahla yo hlantswiwa hi hexe ku ni ta humesa mali ni yisa laundry n'hweti na n'hweti kumbe vhiki na vhiki heyi ni twa ku ri swilo swin'wanyana swo tika ngopfu so so a swi ni hlamarisa swinene. Loko va twa ndlala va nga sweki a vo order a va ti twisisa a va hanya bya madoda. So vanghana lava ni nga hlangana na vona a va hanya hi ti-take away so a ku pfa ku order odiwa kunene a ku nga ri na nkarhi wa mapoto a va nga bi mapoto so a ku ri swilo swin'wana leswi a ni twa ni hlamala nyana hi lero a va swi kota ku va xava ti-take away ku sukisela hi ti-one ku fika hi ti-31. Lava famba kona a va beriwa makhwela a va nga gangisi vanhwanyana vo va lwela. A ni ma swi tiva ku loko munhu a ri na mali na loko a famba wa xeweta xewetiwa loko a nghena u kuma ku i bombini va ba ti-flat. Ene vanhwanyana ha swi tiva ku va rhandza mali se loko swi ri tano vanhwanyana va va tala ngopfu ka munhu wa hi ndlela yaleyo mi swi tekela enhlokweni ku i xitori a xi lo ni humelela ni lo xi nqambha so loko ni ve ni kha ni hlamusela ni hlamusela ingaku swi ni humelerile. Van'wana fambe tolo ti-B_M na ti-Audi loko languta vutomi bya mina ni swi voni ku ni nge afford. Se laha ni va ni kha ni hlamusela ku van'wani va vanghana va mina a va famba hi ti-Polo, ti-B_M na ti-Audi na tin'wana na tin'wana timovha to hambanahambana so ni va ni kha ni hlamusela ku a va famba hi movha ene mina a ni ri hava hambi basikiri yinene a ni ri hava. Va sungule ku ni vutisa xana movha ta xava rini ni ve na ntshikelelo ni nga tivi ni ta hlamula yini. Loko ri na vanghana lava nga na movha nga ri na movha va vekela pressure hi ku vona ku tsakisa vanghana yo ve vusiwana wa mina ni lava ku tsakisa vanghana yende swo tala ni lava ku tsakisa vanghana ni yende swo tala ni lava ku tsakisa vanghana. So a hi tweneni verse 2. Loko hi tshame na vanghana va tla mina xihlekiso hi ku ni hava mala va ni nyika swileriso. So lani va ni kha ni hlamusela ku loko hi tshamini swin'wana na swin'wana swo biha a swi tisiwa ka mina ti-joke a ku biwa hi mina mina a ni tlhe ni nyuma nyana na ku ba joke hi vona so a va ni hanyisa ingaku no va hlonga a ku rhumeteriwa mina ku endla swilo leswi swi nga nideku movha. Swi ni vangele pressure ivi ni nghena swikweletini mpahla ni nga repeat-a nxavo tala en'hwetini. Se hi ku swi vona ku heyi ni tekeriwa hansi ni ku pulani yini ni ti hoxa swikweletini se ni sungula ku cinca timpahla na mina ni fana na vona ni nga ha repeat repeat. Swi vile xihlamariso ka lavaya va ni hleka loko basari yi nghena ni hakela ni tlhenteka. So vanhu lava va ni tekela hansi van'wani se a va sungula ku hlamala ku e xihisa lexi yi kuma kwihi mali. Swila swi cincile va ni tekela ehenhla se ni fake golidi plus a ni fanela hi n'wehla. Se tikhamera a ti kombi mina un'wana na un'wana se a sungula ku e ya ne a hlamala swilo leswi a swi ri ku humeleni vutomi bya mina se a byi cincile hi mhaka peer pressure. Lembe ri ri hela se basa ri nga ha ngheni machonisa u lava mali ta basa ra nga ti ngheni. Se lembe se a ri hela ene ha swi tiva ku academic year i 10 months so basari a yi nga ha fandi hi ku xikolo se a xi pfala se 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 kahle kahle se a ti ninela kahle kahle. Sungule ku hlangana na ni nga tivi ni ta ndla njhani la huma swikweletini kambe ni pfumala pulani. Se a ni la ku huma swikweletini machonisi la mali mina ni ha mali se ni hagahaganeka ni nga ha tivi ku heyi ni ta swi huma njhani. A na ha koti nchumu swikweleti swa ni xanisa ndzi teke nhundzu ya mina ni faka price ni yi xavisa. Ni ku pulani yini sweswiya ni nga swi xavaxava switsongo ni khoma ni xavisa hi one one. Ivi ni hakela swikweleti sweswi ni pfumala na peni ndzi hava mali yo muka ndzi ya kaya ndzi pfuneni. Ni tikume ni xavise swilo swa mina hinkwaswo ni sala ni nga ha ri hava na peni hi ku mali leyi a ni xavisa va kha va ni nyika a ni khoma ni hakela vamachonisi se vutomi a byi ri ku tikeni ni tikuma ni nga ha ri na mali yo ya kaya. Ni nyume vusiwana va mina ni lava ku tsakisa vanghana Ni nyume vusiwana va mina ni lava ku tsakisa vanghana Ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana Ni endle swo tala ni lava ku tsakisa vanghana Ya se risimu ri herile a hi hlanganeni ka video leyi landzelaku xin'wanyani leyi video hi yona ya ku sungula ku ni va ni kha ni hlamusela leswi swi nga ndzi hlohlotela ku tikuma ni tsala risimu ni tlhela ni review-a so ni ta tlhela ni va live ni review-a na letin'wanyani tinsimu line by line mi nga rivali ku subscribe ni khensa hinkwenu n'wina mi nga ti kuma mi langute video leyi ku sukisela emasunguleni ku fika emakumu inkomu Alco the composer hi mina.